Ka ngainatna pa ahi na. Ka gitchat khel a chun na ja diu ka hung kile uva, Jiribam a hung boi. Pastor te family, Jiribam a meilhon va, vannoi kithang ni. Pathen hin na toh dan chu. Agilou vang uva chu, agilou lah uva chu Christian ihi jongle police ho information pe uva. Keng ho jong hi thi tuma no no, tu sanga hi ma hi chu. Ka di jong hi thei lou. Pathen hin mihem hi amanchah nom teng le. Ka phai ti vang chu punishment hi chu. Na. Ka gari a chung khu at bang ding pumpi fit ding a pumpi jong a design ding ka order hi chu. Sin te ma goju jong le dai kai jong le eima tahsa dam phot na light a kisu ahi le. Lou ku kan ding a kan khit kei tu la. Ka hi thei ta lou chu koi pa. Na pa chu pa um dal be si. Na bol na sa mo. Chilanga keng them khat. Chi ta phulam lou vanga a ko. Khangdong khat. Ipi ha. Chen gei a dinmun a i lai ta hiche pa channel nan bol a nei khat pa chu ka nat val in tin. Ka thil um dan chu ipi ham na um na thei ding. Na nu neo, na pa neo, na ni na gang jong tamtah um mai thei pen dol in, i pen na i nu i pa chu um ta lou mai thei. Hijongle ei, leiset chunga umna ding hah lou, ahivang a chu ipi hijongle, ipi ham. Ti hi kimu a, apoimo jongle khoh lou. Ka gel a chu, tuni chun loi tom jongle jing thai le. Thulhuh nang decision a, na nom a le kei koma hung. Ani chu, Pathen lungsetna, chapa ni le chanu khat ka nei a. Chapa lenpen pa nikum a chu MP a Bible sim a ka sol. Milai pa hi tua hi matric exam chai college kai hi. Imai lou vanga ka in khum in in san in koi mata ka koi. Chuti banga hi asong ka sa anoi a hi office a ka man a hi chuti ti room ni free anoi a room tam tam na ahivang chu ken ka po na chu kiti ham. Na lekha simna ham, na natohna ham pa. Kipia lai lou ahile, ka umna lang chu a convenience lou jeh in town ka hin del e ol, ka college toh i toh kinai ding hiti ti le thu khat na hi a na. Chana ipi ham, hiti in ta video chan nan sem pa ja chu. Bo na behseh nin tin town a kimanpi in tin chu jong le ama ken. Ka koma hung um o tin na dei le nangin jong. Hung doh jong leng. Koi lai ham khat ipi ham. Nangma line khat chu um ding hi a. Na hia chu jo a kan doh chu ipi ham. Tulai a dinga kiti mai le khangdong i ho ding a tam jo chu mi. Neh le chah a tu. Ahilou le hiche ho jong chu pu le pi in ning kitel ham jong doubt kinei. Na, ahi jong le ka accept chu tulai tah hi. Camp le rehab center ding ka lhaipi hi a chu. Tha le jung in jong Lhagao a jong tahsa jong sem thei hi a, ama decision a la ahile. Ti chu ka lunggel a chu nangin chu ho chu ima ka ne poi na ti kipa um na ti ji chu mi kimkhat gel a chu hiti e ti mai thei e hi jong le. Leiset chunga koi pha di. Kei jong mi jong Pathen natong Bible choi a, mi sia Pathen thusei a vah ho bon chu. Mo thei ahile. Khangdong ho dinga chu na. Ai mi man a kho mo mo hoi lai ham. Ka kho hi na he pa. Khat lang Kangpokpi lang na. Kangpokpi lang a, Kangpokpi district ka hi vang uva, vang a, area chu Bungpi area, Kangpokpi front line pi chin to Phaimun lang chu. A kho che chu ipi hom. Ke khu tu. Ke. A kho min chu ke khu min ke na. Khu chi lang to na so chu ke he na khu, khu tha ha ma le. Khu tha a lou. Tuisonjang. Tuisonjang ta na. Chingdai, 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 Chingdai. Ke he chu. Chingdai, Chingdai ta a soi ka. Chingdai ta a khu niau hi na. In som ni le in ni. Acha, acha. Hi lang khu ka chi jing chu Tuisonjang a ya chong le. Ka tau pai ki na chi pasong la ko ya. Ke hi chu na lou be sia chu ka ni a. Ata chu ahile hi langa khu nanga dinga, na khu chu khu lang hi chu na. Ahile hi langa dinga khu tua hi koi ham. Nanga da chu tun example hi langa na toh na chun chai a le kile go le chun in langa koi ham na bia. Tua chu in langa ka nu le ka pa te na. Ahile tua hi college na kai chu na. College kai na tua ta chuti ka hi na. BA first semester. Kha sim. Iti chan suti uva. Tua hi date 24 chan, date 23 chan, 24 a kan. Oh. Ale, athil um dan in, tu chu na arts pa chu kham kham a hichi chun, thengsel a sei a kiti le, i khat hi jong le, neo neo i khat nai le, nanga dinga, na source ipi ham tua hi na kito dan, na langa college na kai a, na upa hi. Source chu tua hi drawing hi na. Drawing, lim ji hi na, ahivang a, source pa ka drawing pa hi na, advance o, small na kila lo ti na, kiman chai na. Pai mu thei lou na. Pai cha chu, fee ho registration kibol dia, na form fill up ma ni na, ta arts a ho na, su ka na, kai ko te ka start mai. Nang na kito del jo, self support a del ta chu, hi chu na kiang a na, hi chu thil dang tam ta na boipi ta lou ma, college na che nang kile a le na phat cha tam jo arts a na mat na. Ale tua hi na lunggel a hi ipi ham, ipi le. Hi chu, hiti chak vai in khuti mi ti na thu a hi ta lou a hi a. Hilai jong chu once jan khat jan ni base na da chu na loi pa na bel a na kem a hi ta chu na. Insung calling in ti ham. Tua chu na, in hi ka hol lou ta, ka hol lou na. Tua hi ka hol lou hi, tunia chu ka nu le ka pa ho deposit ka hol sa, tunia ka sun na chu. Iya. Deposit chu 5000 na, tha 2000 ni mama na. Ta chu ka kihol ta. Ya ka sim lou ti ya chu na. Khulanga na nu te ho te ti ya na. Jong chu nung sanga ka sei na. Apat dan kisei na chu. Ei to mu nai sei na ban in cham cha ke. Ta ho ni min ka tin tau ni ya. Mun ima ka bol thei poi. Ahivangin tulai ta hi kei jong ka tahsan nung lou lou. Nangin na boipi banga thil khat na boipi, kei jong thil khat ka bol a hi le hin. An neh tui don thupi. Tulai hi lhangpi a jan, khovah pung 2, abang le pung 3 le, kan ko edit ko, ko ji ahivang chu computer la i to pa na, neo neo na het de chu group mai jao khom ya kan bol o khu. Khovah kei kei ala khovah vah le. Lhaina thei a kilhaina, khojin le sunai lhaina jouse chu na kitong ahi. Hiche chu ka ga mu a chu ka puna hi ken ka dei chu. Iham tia, henge kipa um hijongle, ka ngainatna pa ahi na. Ka gitchat khel a chun nang chun, abona settle mun ding, na kisuhtoh man ta chu na, kipa um kei chun ka ga mu a chu, tuni a hung doh a hiti dan a chu, ka gel ahi hijongle, langkhat a chun kei chun thengsel a chu iham tia, hiche na umna jong chu, henge hita chu ma, alemchang a kipe vang lah ta in hepa he o, just kum khat, alo, ti hijongle, lha khat cha hijongle, ki um intin, khuti henu nati a hijongle, kei chun thengsel a chu, anom e vang kati poi na, Pathen in in chenna ding eipe. Chanu khat le chapa ni eipe. Ka chapa jong mi gam a Bible sim a che ta jeng. Room chu kining lhing ahi chu. Ka genthei e ti vanga chu nang jong chu free um jongle chun athil man chu taisei banga chu a fee na pe ding hilou. Nana arts na kibol ding. Ahivanga chu athil um dan chu khatvei tou le, he nu he pa hiche neo te, hiti te, athil um dan chu nailou a le. Tong le tham kina kilhai ahi a, kah lah le na on ni le ka gari a, Bolero hiti a khu, bank lam thei chang khu ra nai chang a kilhai ahi chu. I kithopi ding kidei ahi chu, athil um dan tulai bon ka chapan gari atol thei tan ama ka tolsah. Ta kem ngailu, huhhingna kem kibol ding khatvei le, khamtheina ho, drugs ne ho, leinoi lah a ka che a, Pathen thu ka sei mat. Chuteng jongle, hilanga chu kem hung kibol jongle, rehab center hon ding, athil um dan chu na. Iham tia, nang hichan ahi a chu, mi hibanga boi ahi ahile. Ipi ham, as a pastor khat Pathen lhacha hina in, ka ngailut jing ding kati. Subei tau kati. Na, chujongle, mun chu alem lou lai ahile. Tu hijongle, in a hung um in. Na bol thei bol in, ajeh chu hitabanga, ka mu ahi. Ka hetdoh masanga chu, ka pohnat vanga hi, group kan le chek chek nga hile. Ina kihouna jong message tamtah ana um jeh a chu, thengsel a chu. Mi mantam ahi ta ka lah ngai ngai jong le, hiche natoh ho jing hin lungneo hih in. Leiset chunga chu chu ho jat jat hin toh ding a le mi, temptation ti dam thepna na tamtah. Lhagao thu seh hilou, tahsa a jong na dam ahile. Khatvei le, nanga dinga. Na testimony ding hung hung. Pathen in hetna, chihna, tuna nan pen tin. Khatvei le, tuni na college a kona hung chu teaching staff a hung nang kai thei. Pathen leiset in koi peu officer hung na hung hi thei. Ol. Inchen semna lam panga da jong hi jong le houbung sung cha ai pi a jong le khatvei le. Hichan in lekha kana sim in. Ka keng in ka ding in, ka thil umdan chu. Building neilouvin hinkho kahin mangin, hisapna kakihang bolin, na katongin, hichan geiya pan kalah jeh chun, hichan hi kaphah ahi ti hi. Testimony min inei teng le, thil hi, eia dinga kitilkhouna ahi ti ahi. Naovin nalah dingin Pakai minin kati nomin tuni tamtah se ahinla tun jong hinge, in mun nakisuhtup tai na. Hijongle, in mun nakisuhtup ta a hijongle, kipa ume, kei chun hita chu, boina lai hi a le vang chun hung um kati ahin hijongle, imacha jong in mun nasuhtup jongle, group ma jong ijao uvin na, kihetto jing jing diu apoimo ni le, ei, hepa, pastor pa hiti e, tia jongle, lou le, na ona le tunin hilanga hiti te, ti jongle, kithokhom le tin. Hiche hi themkhat. I kin chun na, an chang le kichun na ni. Ti tu, kan bol thei sun hin taona chomcha hin. Ka kipah e Pa, na lungsetna nei chan. Ka kipah e tiu jong leng, ka kimu hi kipana jal ahipoi. Leiset hi kholjinna gam ahin, deikip lalna gam ahin, lunggel kibah louna gam ahi hijongle, Pakai nangin. Mihem khat mi mu thei ding, mi lah a kitungdoh ding, mi het thei ding ho hi a foundation a pat in nangin thepna temptation jat jat nahin pe ti hi tuni in ka sopiu, ka naopau chunga nangin ama hi thuphatna pen tin ka taopi nahi. Hijeh chun tunin na lhachan bol thei imacha ka nei poi. Ka bol thei pen chu mihem chihna nape in vannoi kijahmat tona thei ding hitabang Mobile News YouTube channel lam chom chom a konin apohnat dan le abeidongna thu ahin sol lai. Ka bol thei imacha um hih jongle delpha a um ahi jin ka dellut in, ka kimuto uvin, ka kimaito thei jeh in namin ka thangvah in ahi. Tuni hin aumna ding mun jong kisuhtup tai, hijongle aumna mun a jong Pakai. Achang a khosa jongle nangin abeidong lai, aneh achah ding le dammo veiset ni jongle mihing kahiuvin toh thei kahiuve. Asasa ding le, abekol ding nangin, a insa inlhang a umkhompi, aloi agol te ho mangcha in nang tunia lungtup neitah a lekha sim a, lekha sim maimai hilouva ama kenga dinna dinga, milim ajih a bolthei abol a, hitabang chihna, boltheina, khut themna napeh hi tuni in Pakai. Khatvei le mihiltu hung pang intin khatvei le tuni ahinkho gentheina thusim hi mihilna thei dingin hung pang hen lang. Aman jong hiche ho jeh hin lunglhadah le amaban a future a plan ho a lhahdaina anei lou dingin kitilkhouna in jong nei hen tin tuni in na panpina ngaijin. Ei huhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina hin ka tao hi. Ta. Nang kipu le he ni ki ki. Kha ta ta cha hoi. Veng khat mama hi chu. Chu hitabang mama ha. Chu sanga hi len jap na, na vah a that chu sang ni vang a na. Man tang. Ka ve poi ti jong le chun, ijat na pe ham khat chu, ijao na chu, ka project ka na toh chu, het mama le na na, bang chu. Ahinla, pi pen a chu, ken ka nei ka ti lou pi chu, ahivang a chu, chapang khangdong khat ken jong, athil umdan chu, chapang nei kahi chu, gollhang na na ho, sangin chapang jong le, neo khat, i gam u aboi jeh a, 12 admission kabol jou uva, gamboi jeh a thei lou jeh a chu, aneo a pat na ma kapa banga pastor kahi e, ti a chu, MP a, Bible sim a, ka gari a hi Guwahati chan ka tho. Nana ja diu kahung kile uva, Jiribam a hung boi, pastor te family, Jiribam a mei lou uva, noi kithang nei cha chu, keiho family, taona jal a, kisem. Ka chapa hi a, kei ka hi a, ka nu ka hi a, ka tupa khat ni hi a. Atu tabanga hi dil, kei hi atam lou a, ipi a chu dil hi ka chen ham. Kol pao ka het lou chu min kol lang kona hi sa uva. Avang kigim lou hi chi a ka thi hi. Ajeh chu chi ka skin problem ho jeh a toh ka chen thei lou na. Sa hi chi chen le jang khai nom in tin. Bazar la ka ha dam mo ti nga la tam jo a jong kem ko set ka chi na jong chi puma hi. Ka din jeng sa. Chu min kol gam ten min toh ka hoi ta ni. Na, ei gam a chu iti e ba chu chen tam jo. Ya chu kol a kona hung Burmese ho long kicheng Meitei kap ding ho chu um uve ti vai. Dang e sa hi ara mai ding ho. Toh Meira pilot imat. Pathen hi natoh dan chu. Agilou vang uva chu, agilou lah uva chu Christian ihi jongle police ho information pe uva. Police ho hung lah lou. Police bitna ka um vang uva chu police jong chu Meitei hi chu. Bo jong ei bo u, jat jat ei do u. Ka phone a vet nou le. Ei jong chu tua pastor ihi vanga chu, i thisan chu, thingnoi milui sa chu kimang lou hi. Front line ka vilna ho hi, ijakai jouse jong chu, abona. Lima umna. Nang na pastor ne, nang ki phone da yau bo photo mayam si pastor ki phone na te ne. Lai pha sam chu, Jubilee da da na, ai ka ki ka lu, ka le ma hian khat a hung lut le pha sam tu, ka hung lut le tu. Ka keng ho jong hi thi tu ma no no, tu sa nga hi na hi chu. Ka ri jong hi thei lou, ai vang chu. Noi su khal lou, isa mak pastor ni, isa gi ana bu su u e noi na, a su ma tik tak thi na to bu si di nungai te ka ti a. Kho chu, ka vang chu ka lu mi ta na chu. Li ti chi hu. Whole body ki hi chu. Chi bi hu, a thilung dan chu. Ai ti vang a hi kichol lou ka hi chu. Chu dan chu. Keng la ka hi. Ka la la, ka la gari ka tol ni lhung jong na ka keng pom ji. I mean, kichol in. Hichi ka hung doh jou va chu ka dammo chu. ICU va na hapta thum ka um a. Hapta thum jou va chu direct in i po va lhanga. Leitu mu va ko. Min a thi da tum. Oni ya nam khat ei pe u tai va tai. Ka sai le. Chi chu i pem te. Pathen hin mihem hi amanchah nom teng le. Ka phai ti vang chu punishment. Na. Hiti chun na hi leng tu chung gal a hi ka thi di chu. Pastor ka hi va. Ka gari a chung at bang ding pumpi fit ding a pumpi jong. A design ding ka order hi chu. A thilum dan chu. Lungchang chu na. Puna hi chu. Ai vang ka na. Na in ei tu phe na chu. Ka plan jouse fail ta tua hi gal i nei vang va. I kipat til sang va chu. Pura. Peace tabang hi ta chu. Na chi hi a chu chu. Ho bang na mihem hin. I tu khat va hi. A pet le lhase jong le Pathen program tuni na umna in khat, na settle na mun khat, nan dalha a na hung pa hi Pathen in nanga dinga ipi ham, na convenience ti dam lemchang joh da ei gu na hi tia na kilah a na lungneo lou ding khat ta chu jing jong le Pathen in ahe, mi ni ja chu i pu na chin hi na ve ta, i ti khat i e ti banga chu hai khat ta, lo nang sei banga chu, ma ai lo la channel na la bol pa chu, pu na ji chu. Hi jong le, once, a kithe pa chu, la do in na hi jong le chu, a kichai ta chu, hi jong le, min chi chu, ta an hol ki na la sanga chu, khat chu. Jal ta jal a na, tui kibu chu lung na tuang a lo ji um ta lo chu jong le, la khun tui kibu ti chu min hiat le, chu sim hiat le, pha ta chu la chu chu ti sot deu deu in khat to chu ti khat ti ti le mi te i pi jong le, lung na la um jong le, ti e a ti ya chu ha khat nang ti ha chu ji ji ti na pha e, ka ti chu nung jong le, i pi jong le, pan na thei, a poimo a hi jong le, ka nei poi, ima hi jong le, ei, Room a um khom hi ve lou va le, tuni ka on ahin, ahilou le hoilai a ipi bol ding mo mo a pa lou khat le to, athum dan chun tuni example a camp ka bol ding. Na to a ding um na chu. Ahivang a chu mi bangin nikho tha full full in ki khat hi jong le, Pathen natoh nai chi khom le, 400 500 chai jong le, na he o, na chadon man ahilou le, an chang kho khat man ding iti jong le. Ahivang tua hi vetna le nanga hi college na kai sanga jong chu da ding hi, a kai da ding hi ti ni lou. Na free pa hi, nanga free time um lou chu. Ajeh chu college a na ga che pa jong chu first priority ahi va. Second a dinga na work chu a sin te ma. Goju jong le, daikai jong le, eima tahsa dam phot na, light a kisu ahi le. Lou kun ho chun tunin goju in hoi langa na kitong thei pon ti ti hi nanga chu na dam phot na hi le Pathen in na pi pa hi na. Ji kan do ja chu khat liang le kihe tu tu ti kong ka pa um ta lou ahi a, a lim jong um ta lou ahi vanga khat chu um a jong le chu ku vetna ta ni se black and white a na. Ka inkote ho khat jong ta bang um ting na na he ni ha pha ya. Ni khat lu phe ho khat jong na um chu a sa na the ma the ma chu ka ni khat sa ro ji le. Yan chang le le the the lo. Ni ta jong chu hi hi jong ya thim na chu A4 size cha hi jong le. Photo a so ma ki koi si he lo ma na. Kihe tu ji. Apha e, chuteng jong le. Abeidong lai a hi jong le, nidang a na kihetna ban hon a jan khat jan ni hi jong le, loipa na lhunsah hen. Tahsa mitmu a na loipa hin Bible thu a hi ve na le Jesu Christa na lhunsah. Pakai Jesu na in ni lhunsah pouvin. Ka gil le kel in an nei nehsah pouvin. Na, athil na tam, ahivang mi hon. Pakai ita ka in a nunga iti a bu na thum a ka pe da am. Ahivang a. Pakai Jesu chu mitmu ma chang tai ho in. Arts a kijih a. Ipi ham kisemthu pa lim banga khun hung le i tahsan diu hi ja. Thil chu tulai a YouTube channel ho a i vetna hi le, kol ahi vang va example tamtah bol u chu na. Interview a che ding abang, akeng bai loi, ahilou le lampi a interview bol ding penpen chu paralyze ham khat mitcho a panpi ngai a ana um a khat ho in kei interview ding kei nang na boipi man pon ta ta. Kimkhat in, ahilou le sum a koi va hi le. Mi khat va kilah uva ti va, mi khat in sum a lu khom a nanga ham ahilou le ipi na ngaichat lam ta, a support ho chu interview mun teng le pass ahi chu. Ti da vang a chu thil kiti hi mi chunga thil pha bol hi na, se lou hi kipa um. Ti chun, dan hi langa ana kihe le, thil dan chu dan chu hi, dan hi ana ka me vang chu, o lo la thil jong hi, in mi khat na di va jong hi, a net kisuh lou jong le, tema kichai lou na. Ani khu chu, lung chi son son hin, kipa um the jeng hin. Ipi hi jong le, ta chu ka buk na dia chu theng sia la, kan dal jeng, an jong kine nai lou en jong. Ahivang a chu, ka ti bang a chu, i ham ti a, position chu kitup lou va hi, lung neo hi. Ei sanga hao le ching ahilou le na pu na pi jong um nante na sopi ahivang chu na ti ba main na college toh na toh na ding a kinaina a convenience mun chu poimo pen ahi chu. Na tun kei koma chu na um a hi jong le chest kalthum i sia le main road auto a i che le. Chita bang na, poimo jong le ti khat ahi a chu ka gel a chu, a college lai a ka kai e na ti a hi chu, kinai mama ahi ti a chu. A hoi chu thu a chu hi hen nang i ga kimu jong chu, a pha e ti a chu ka um kha e. Kipa um e na. Vel in chibai. Final. Tuin. Kipa um e, Pathen na ma. Kipa um mama e, a ti ham. Ka vetna chu, Thingsel a, ka nu dinga, ka mitthi kei tula. Ka hithei talou chu, koipa ka pasal jou ta he, ti dan hile. Ka pu ni, ka pa den tam khat in an phone ding. Pastor pa, rehab bol di chu nangho na hilou ham. Ka chapa hi ahi tin koi di ka te e, tiu le. Ka le, a gua, mitthi a lon le. Kei a ka jo nailou vanga, khu hita na boi val ta. Abang le ka thao ka kisuna thingkang phai a ka ga pu. Abang le hoi langa ka ga pu ta hi. Agape Rehab Center khat in ding lai a hung ka koi ji chu. Kei a ka bol doh nailou vang chu kei ka kichai nai poi e. Hilang hilang a hun tikit lou kei chu. Min a boina an sia la le ka pan theina chu amun ka het ja chu ka ga pi ding. Ka ga chom ding hiti kati. Rehep ma ka tha ho, taona ka man ta ka houlimpi a. Rehep ma mi a ja mi ta, rehep sum sia na pan lou ding. Na um khop ma a course ka hi jong le, na hung doh nom le. Warden ho toh, na nu na pa toh, na ki concern uva. Rehep sum in se lou va na hung ding. A jo teng a le vang a phun a jep hong in lei ko lai nga kiti a hile. Rehep sanga kei jong mi sum in se. Koiman na ho na boipi nom lou. Na hinkho sem ding dei ja ahi ta. Ho thei ka ha bo. Na phai pa, mi mantam tah na nang la, Pathen jal a. Kei ka loi pa hi ho khat ka hi va na, ho mi hi ja chu a, a genthei na ho an sei la, hung kai a hung kikhop ji le na. Ka vet le, ka pu lo hin tin, ang chang a kiu me ki ja chu na. A ha ra mi na hung chai nai lo na. Chilanga keng them khat. Chi ta phulam lou vanga a kong ka la te ham. A to ahi ti pa. Vetna hi chu na. Chulai hi, chulai jong tun na hat a ji to ya na. A sepa kipa um val behseh nangin a kiham lhamon na na. Se min ka chunga bol kha lou nung bol pi na. Ka kipa mama. Pathen in nan sol e pa, pa mama. Apan ai le nang ta hi, na um na ho ipi ham? ST chu Louphai a ka um na. Mission langa hi kiti le ECA ka hi uva na. Chuteng le kei hi ECA worker ka hi lou chu. Ajeh chu kei hin atamjo a Pathen na kan toh nei tu hi 28 years hitai a na. Ale Meitei la Hindu Muslim la na kitoh le convert ahung um teng le pastor khat i convert ka lusah le amaho in oja. Nangon digi Isor gi wapao lousinbani, nangna Isor gi wapao takpibagi Isor lousinbani, adu irup a touba si, nangna touba di kari kai e, pastor ma ti han su masak khang te ti hiu chu, hi chu mi thai ko teng la, hi ji thempu na toh thei na dinga chu, ECA a chu apply kana bol a, amahon pastor ordain eipeh uva vang worker ding hilou na, hiti ministry a dinga hi a. Pastor kei ko jong 14 years sung ta hi. Gamthim a na tong na. Keiho hi adih chet na chu pastor kiti vanga, adih chet na chu missionary work chu kana toh vang na. Final evangelism. Ajeh chu tua eiho hin tahsan sa kiloikhom chu. Tahsan sa kiloikhom la hi thusei ding jong ngap lou. Min novel book khat, Christian book det khat an sim jong le sim pei lou hiu chu. Amaho chu Holy Bible kichoi a, oja. Sigi Bible si nang Christian u yo hai ba nate, adu si Bible si nang gi asangba matam ta pa o, masita, imung gi, wari, mou gi, nupi gi, icha gi, character punamak si masita yaoni, aduna nang asangba matam ta pa pi o ta gi. Ka lamkai pau hin, this Bible is Christian itombong. Prayer can do anything. Na, if you go and give one Bible each house, na, nahon mission a post na bol uva ngai poi. Let it be. Aina chun bom ga kam uvin. That means give one Bible and you can pray in your own house or any place. Prayer can do everything. If the prayer anung le missionary khat achi a, Christian ahi a jong le foundation chu ministry in Bible kihom pa chu hi chu. Bong chong po ke ni chu Christian a su ni u hi. Ti pa tahsan na. Hi chu Bible a i tahsan u chu taona in thil abol thei. Na. Denomination, ECA, Salvation, ahilou KBC, Association chu just leiset na dinga kiloikhomna hi chu. Vangam lutna ding chu tahsan hi chu. Hijeh a chu tahsan thu chu sei uve. Leiset na chu anai nai a fellowship in um u hen. Na, hiche a umna diuva chun bomb attack kibolna dinga switch kikam a, ahung teng u le gari in amun an phah ding la control kibol banga chu. Ain uva chu Christian bomb chu na kam pa le family prayer, ahilou le group prayer la Bible kihom ho dinga na tao uva le khat ve le, it may be 2 years or 1 month or 15 days jou le, Missionary dang ho na che tem. Ai, hana su Bible mo piram bani ne kan ai le khre an ti di. A thilom dan sina. Tunia chu nang tha veng veng an hung vang a ma chun. Hakumu che hi Jesu Bible mo piram bani ne ati di. O ta wan ho thei di. Hiche chu ha ta che kana bol gal a pat na hiche chu. May tarik 3 a gal i kipat nu May tarik 1 a hi. From this month will not support salary, tiu le, May kipat le, kot thet ai ba, kei ka lung neo. Salary jeh a na kitong di hilou, damna eipeh a i feel chu i toh di, pa chu poimo pen ahi ti chu, ka ha chi. O, lo la chu, ai, tha a, tu chung gal va ka burden chu ipi ham. Khangdong tamtah hi anu chu. Drugs a boi ta chu. Ka sermon a gal a ka khantou chu ipi ham lekha ka hepon front line ka he. Mi jousen front line a bai ha chu. Ani la ga um sa hi ba ga chu front line i ti ding le i kigol uva le front line a ya tu ai le. Eiho dinga chu i melma teu to front line ti le bang la na hi. Khamna thei a hi gal jeh a hi tamtah um ta na khamna thei chu ho, khangdong ho hi kousin ding, camp bol ding, nasatah a tua chu ka phai ding, tam tuni jong ka che a mong a, jing le jingkah jong ka che kit na.